I fer mwan en tre gran plezir pour rezwenn ou pour en lot Nouvel Spor. Bonswar e byenveni pour swiv. Nou vwar laboks pour konmanse. Kat bokser Seselwa pou reprezant Sesel dan konpetisyon Eindhoven Boxing Cup, osi koni konman Eindhoven Box Cup, ki pou fer Olann ant le 21 ziska le 25 sa mwan. Laba Olann, sa bann bokser pou ganny akonpannyen par de lantrener. Yer nou lekip ti asiste enn zot sesyon lantrennman entans, anmezir ki zot kontinyen zot preparasyon pour sa konpetisyon mazer. Lorenzo Bond, Dachille Franchette, Giovanni Bouzin e Jade Micock, i sa kat bokser ki pou al partisip dan konpetisyon Eindhoven Boxing Cup ki pou fer Laolann. Nivo konsantrasyon e determinasyon dan Victoria Gym ti o, avek bann bokser ki ti pe pous zot lekor atraver bann legzersis fizik, bann sesyon sparring e bann travay teknik anba sipervizyon zot lantrener. Preparasyon pe al ase byen, depi ler konmans nou dir pour al konpetisyon. Ali moman sorti Langleter nou vini, pour preparasyon pour konpetisyon. Apre nou annan Giovanni avek Lorenzo ki pe train Anse Royale. Mon krwar nou pe fer bon travay. La plis teknik, en pe fizik, kondisyon fizik, selman teknik ki plis. Akoz bann bokser Eropeen, se bann teknisyen, ou konpran. Nou travay en pe lo la, parey ozordi nou fer sparring. E demen osi nou pou repete, nou pou repet sparring, vin parey en pre-competition pour zot la ki nou pe fer, pour preparasyon pour konpetisyon. Nou pe arive parey tou konpetisyon, selman akoz i vin pour en konpetisyon preparasyon pour Commonwealth Games, pour get en pe ki bann nouvo manrmay lo sa nouvo konpetisyon i ete. Meyer bokser pour lannen 2025, Giovanni Bouzin, li pa ti prezan kot sa enn sesyon lantrennman. Lorenzo Bond, ki'n byen debrouye lannen pase, kot dan konpetisyon laboks ki ti fer an Zen, organize par Tide Seychelles, i ti ranport meday lor apre bat son oponan Sidafriken dan konba final 70 kilo. Defayans travay, nou bezwen travay avan ler vin train, selman kot nou kapab, nou fer li, nou fer sir nou la ler nou kapab. Si nou pa kapab osi, nou travay lo nou menm ziska ler tournwa i arive. Selman nou training ase normal. Tournwa parey, toulezour parey, nou pe al rod meday, lespri anler, mon krwar bann koleg osi lespri anler, nou pare pour nenport kwa. Me wi, nou kominike toulezour, se mon krwar bann boug lespri parey. Dachille ek Jade, zot preparasyon pour konpetisyon in konmans depi Langleter dan kan lantrennman kot zot ti ete, e sa konpetisyon in vin a en bon moman, an vi ki sa lannen i osi annan zwe Commonwealth. Nou'n al en kou Langleter, apre nou'n train apepre 2 mwan, 3 mwan isi, avek en coach etranze. Tou keksoz in al byen, nou pe ganny bon sparring. E la mon'n al dan en divizyon en pe pli o. So, nou a gete mannyer i ale, fer en ti teste. E Langleter, nivo lantrennman mannyer i ete li menm? Nivo lantrennman i vreman o. Lantrennman i parey, li keksoz ki diferan, i konpetisyon e sparring partner. Sparring partner i pli o nivo. Nou menm ganny pour fer sparring ek de trwa profesyonnel. E bann manrmay high level, nivo ki o dan sanpyon Langleter menm. Target pour mont lo podyonm, parey tou kou. Of course, meday lor. Me nou take things step by step. Deor i diferan ek nou pei. Me of course, training i alaoter. Me sa i pa vedir ki Sesel nou bezwen slack. Me nou deor, mon deor ek sa menm lespri ki mon ti annan Langleter, mon pran sa ki mon aprann Langleter, mon anmenn isi. And mon share avek mon bann koleg osi, e mon met pour mon pratik, mon kontinyen, mon aranz sa ki mon bezwen aranze. E nou a gete ki vini apre, nou a servi li kot nou ale. Sa konpetisyon i vreman, vreman enportan pour mwan menm, pour remet mon non a sa oter kot i ti ete. Lannen pase, parey ti pe tande bokou Jade, Jade, Jade. And sa lannen mon bezwen konmans li pozitiv, mon bezwen konmans li for. And sa konpetisyon i en konmansman pour mwan. Pa kapab fer promes pour dir nou pe al ganny lor, nou bezwen target for o, me selman nou bezwen dir, OK, mon a target en meday. Lespri se en meday, me selman sa apre mon ariv dan final la, mon a target mon lor. Commonwealth osi, en gro konpetisyon menm. Mon lentansyon se fer en listwar dan Sesel, parski dimoun i dir koumsa personn pa'n dezir anmenn en meday pour Commonwealth. E mon sa zenn mon menm, mon ki mon annan bokou vizyon pour sa sport. Mon dezir, konmsi, mon dezir se fer en sanzman dan mon pei, se anmenn en meday. Kanmenm bronz, kanmenm silver, kanmenm lor, me selman nou tou nou konnen lor i pli enportan. Sa konpetisyon ki pou fer le 21 ziska le 25 Me, pou fer Eindhoven, kot lotel Van der Valk. Sa kat bokser pou ganny akonpannyen par de lantrener, sa i Jerry ek Rival Payet. Zot pou kit pei le 20 sa mwan e zot ekspekte retourn dan pei le 27. En delegasyon 25 Kanadyen, ki konpri de lantrener ek en sikolog, ti isi Sesel depi le 30 Avril ziska yer le 11 Me. Sa group Athletes in Action International in donn plizyer sesyon lantrennman e organiz plizyer aktivite pour bann lantrener volleyball, kot sa bann zenn etranze in kapab fer lesanz avek group Athletes in Action Sesel. Sa vizit i en swivi apre ki zot ti vin Sesel lannen pase pour Lakoup Mondyal Beach Soccer. Trwa expert dan volleyball, Athletes in Action, sorti Kanada, ki konpri de lantrener, Elodie Luc Yoklo e Kate Grassman, sikolog sport se Becky Hest, akonpannyen par en lekip 23 Kanadyen. Yeah, so one of the things we're gonna do is talk about, I can't multitask. Sure, my password and talk at the same time. Basketball, ansenyan ledikasyon fizik, bann zenn segonder e osi bann atlet prometan dan volleyball. Elodie, ki'n deza partisip dan beach volleyball Olenpik 2012, ki ti fer an Lonn, i osi kordinater sa progranm Athletes in Action Canada. In amenn mwan bokou zwa pour trouv lazwa dan zot, atan nou ti pe partisipe, akoz nou ti annan bann sesyon dan klas, nou ti annan bann sesyon dan gymnase osi, e atan nou ti pe fer bann ze, i ti vreman zot in come alive. Alor, ti vreman cool e zot ti willing pour aprann, which is, you know, vreman nice pour nou pour trouve ki zot anvi aprann e zot annan laswaf pour aprann pli bokou e zot in fini dir revini, bezwen revini ankor. Lesansyel deryer sa korperasyon se devlopman pour en atlet konplet, ki baze lo kat konponan: emosyonnelman, spirityelman, fizikman e sikolozikman. Our program can be applied to coaches from any sport, and also athletes from any sport can attend as well. And so the purpose of what we're trying to teach is help our coaches think about the attitude that they have towards their players. And we want them to think about whether or not they are trying to get something like a transaction out of their players, or if really they are trying to pour into their players and help them reach their full potential. Diferan aktivite ki ti'n ganny organize ti enkli en klinik 2 zour pour bann etidyan segonder lo Mahé, Praslin, La Digue e osi bann profesyonnel ki travay dan lankadreman bann zenn. Kot la bann zenn ti zwe volleyball, enterakte ek kanmarad. Becky i fer en demonstrasyon body, soul ek spirit. Sa ti pou donn bann legzanp konman ou pou apros e konn ou atlet, ki fason ou pou idantifye son talan, mannyer ou pou donn li sipor pandan e apre match. But one thing that we talked to the coaches over the last 3 days and noticed in the games is that sometimes the players, the Seychelles players, can be very hard on themselves after a mistake. And so one thing that we are trying to do in our training with transformational coaches is teach the coaches how do you build that player up after a mistake and help to restore them so they continue on well, instead of after a mistake that player just feels like they are down and they have to recover or prove themselves again. So. Sa ti en lesanz ant Athletes in Action Sesel ek Athletes in Action Canada. Se Minister Spor ek Konsey Nasyonal pour Spor ki'n fasilit e donn sipor sa progranm. Jude Marie i reprezant Athletes in Action Seychelles. Maya Biong, en zwer volleyball avek bokou leksperyans, i koz en pti pe lo ki benefis ki'n gannyen pandan sa bann zour. Athletes in Action International ti vin pour regroupe lannen pase pour World Cup Beach Soccer e osi zwe match foutbol amikal ek lekip Legend. Li konfirm mon belief ki bann zwer, letan ou en zwer, ou pa zis en zwer fizikman, so ou en zwer, ou annan ou lespri, ou annan ou spirit, parey in dir, ki tousala i bann keksoz ki pa bokou coach ki servi dan zot plan training. So sa i en keksoz ki mwan mon'n aprann e mwan, i en keksoz ki mon pou fer sir ki mwan mon servi konman en coach dan fitir. I pa neseser zis pour coach, akoz nou tou a en pwen nou pou arete zwe, wi, be selman ki ou kapab rann konmsi an retour pour bann keksoz ki ou'n gannyen dan ou sport. So, sa ti en bon loportinite pour zot anmas en pe keksoz. E osi fasilit zot dan zot letan training, parski i annan fwa ki bann coach i anvi sanz zot fason, wi, me selman i difisil pour zot antre dan en lot fason training akoz ou bann zwer i annan en serten mindset. So, petet si en pe zwer osi ti'n vini ozordi, mon santi ti pou ed zot personnelman, zot osi, konman en zwer. Pa konman en coach demen, me selman konman en zwer osi ozordi. E en pti mo lo volleyball avan nou pas lo sports enternasyonal. Apre en poz wikenn pase, bann aksyon pou repran demen avek de match dezyenm divizyon. 5h30 dan match zonm, Asou Boys pou zwe kont Takamaka Boys, sa pour lo court A. E menm ler lo court B, Espoir B pou rankontre Neo Girls, byensir sa pour en match fanm. Me vwala, Nouvel Spor i termin la pour ozordi. Mersi pour swiv e bonn kontinyasyon avek SBC.